Chapter 109, The Queen of Blood. บทที่109ราชินีเลือด Translator, Tenchi Claire suddenly stands up from within Milia's arms. Noticing her violet eyes, Milia lets out a soft gasp. นักแปลทินจีผู้เล่นยืนขึ้นจากภายใน1 ล้านอันตรายมิลลี่ใช้ดวงตาสีไวโอเลตของเธอถอนหายใจออกมาเบา Claire, the color of your eyes. ๆล้างสีตาของคุณ The change is not limited to the color of her eyes. Her aura seems more mature, and even the quality of her magic seems different somehow. การเปลี่ยนแปลงไม่ได้จำกัดอยู่ที่สีตาของเธอเท่านั้นดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นและแม้แต่คุณภาพของเวทมนต์ของเธอก็ยังดูแตกต่างออกไป But above all else, the most conspicuous thing is that all her wounds have closed up. แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือปีกทั้งหมดของเธอหุบลง Her abdomen is stained with the blood from the large wound just now, but that blood begins to wriggle before clumping together and floating in midair. ท้องของเธอเปื้อนไปด้วยเลือดจากพระจันทร์ดวงโตเมื่อครู่นี้แต่เลือดนั้นเริ่มบิดตัวก่อนจะจับตัวกันเป็นก้อนและลอยอยู่กลางอากาศ It is exactly what the Queen of Blood is doing. นั่นคือสิ่งที่ Queen of Blood กำลังทำอยู่ Well then, I wonder how long can last. ถ้าอย่างนั้นฉันก็สงสัยว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน So murmurs Claire. That voice is quiet and composed. คน Even the way she speaks seems to have become that of an entirely different person. แม้แต่วิธีการพูดของเธอก็ดูเหมือนจะกลายเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้น Are เชิ you ง really Claire? คุณถูกจ้องมองจริงหรือ But right after Milia voices her question, the Queen of Blood's clump of blood explodes. แต่ทันทีที่คำถามของเธอดังขึ้นเป็นล้านอครั้งก้อนเลือดของราชินีแห่งโบนันก็ระเบิดขึ้น The sprays of blood once again turn into arrowheads, then fall upon everyone with unavoidable speed and density. วลีแห่งเลือดนี้กลายเป็นหัวลูกศรอีกครั้งแล้วพุ่งเข้าหาทุกคนด้วยความเร็วและความหนาแน่นที่หลีกเลี่ยงไม่ All ได้ of them merely stand in place, capable only of watching in despair. พวกเขาทั้งหมดยืนอยู่กับที่ทำได้แค่เพียงเฝ้าดูและสิ้นหวัง That is with her being the sole exception. นั่นคือกับเธอเป็นข้อยกเว้นแต่เพียงผู้เดียว Unfortunately for you, I am the original. น่าเสียดายสำหรับคุณฉันเป็นคนเดิม So muttering, Claire sets off her own clump of blood. คนพึงดังนั้นนั่งออกจากก้อนเลือดของเธอเอง That clump of blood splits into tiny, tiny drops that disperse. It almost becomes a mist of blood. ก้อนเลือดนั้นแตกออกเป็นหยดเล็กๆกระจายออกไปมันแทบจะกลายเป็นหมอกเลือด The drops adhere to the arrowheads upon making contact. หยดติดกับหัวลูกศรเมื่อสัมผัส At Milia is the only person who voices her astonishment. But everyone else present is equally shocked. ล้านเป็นคนเดียวที่เปล่งเสียงประหลาดใจของเธอแต่ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ตกใจไม่แพ้กัน The blood arrowheads suddenly lose momentum, falling to the ground as if drained of energy. ลูกศรโลหิตทันใดนั้นพวกเขาก็สูญเสียโมเมนตัมล้มลงกับพื้นขณะที่พลังงานหมดไป It is not difficult to steal away control over blood that has left the body. It seems that I wasn't able to completely wrest ไม่ control, ใช่เรื่องยากที่จะ but ขโมยการควบคุมเลือดที่ออกจากร่างกายดูเหมือนว่าฉันไม่สามารถควบคุมการพักผ่อนได้อย่างสมบูรณ์แต่ Claire smiles bewitchingly while looking at the Queen of Blood, who is currently pierced by several blood arrowheads. คนยิ้มอย่างน่าหลงใหลในขณะที่มองไปที่ราชินีแห่งเลือดซึ่งขณะนี้ถูกจอยด้วยหัวลูกศรโลหิตหลายเล่ม Claire had used the mist to hijack control over the arrowheads, then even sent them back. However, it was only with a limited number that she was able to go so far. The others she could only ค drop. นใช้หมอกจี้ควบคุมหัวลูกศรจากนั้นก็ส่งพวกมันกลับไป
อย่างไรก็ตามมีเพียงจำนวนจำกัดเท่านั้นที่เธอสามารถไปได้ไกลถึงเพียงนี้คนอื่นๆที่เธอวาดได้เท่านั้น However, the ability to do such a thing is clearly beyond the realm of a human. อย่างไรก็ตามความสามารถในการทำสิ่งนั้นอยู่เหนือขอบเขตของมนุษย์อย่างเห็นได้ One ชั is ด left dumbfounded at the sight of what seems to have developed into a fight between two queens of blood. ทุกคนตกตะลึงเมื่อเห็นสิ่งที่ดูเหมือนจะกลายเป็นการต่อสู้ระหว่างสองราชินีแห่งสายเลือด You cannot hope to defeat me with projectiles. In other words, there is only one thing that you คุณ can ไม่ do. สามารถหวังที่จะเอาชนะฉันด้วยขีปนาวุธกล่าวอีกในหนึ่งมีเพียงสิ่งเดียวที่คุณสามารถ Claire ทำได้ runs her tongue over her lips, คลิก causing them to be dyed blood red. เคลียร์แลบลิ้นไปเหนือริมฝีปากของเธอทำให้พวกเขาตายเลือดแดง The queen of blood moves. She ราชินีแห่งเลือดเคลื่อนไหวเธอ regenerates the areas wounded by arrowheads, and changes the shape of her dress. เธอฟื้นฟูบริเวณที่โดนลูกธนูบาดเจ็บและเปลี่ยนรูปร่างของชุดของเธอ From her dress of blood emerges tentacles of blood. เลือดพุ่งออกมาหนวดเลือดพุ่งออกมา Within the blink of an eye, she adds to their numbers. ภายในพริบตาเธอก็เพิ่มจำนวนของพวกเขา Yes, that is the right answer. ใช่นั่นเป็นคำตอบที่ถูกต้อง So Claire murmurs, before extending tentacles of blood from her own body. It is exactly what the Queen of Blood is doing. เสียงพึมพำที่ชัดเจนก่อนที่จะยืดหนวดเลือดออกจากร่างกายของเธอเอง เป็นสิ่งที่ Queen of Blood กำลังทำอยู่ Red tentacles spread out from both of them, seemingly trying to intimidate the tentacles of the other. หนวดสีแดงแผ่ออกมาจากทั้งสองดูเหมือนว่าจะพยายามข่มขู่หนวดของอีกฝ่าย Then both sides initiate battle simultaneously. จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มการต่อสู้พร้อมกัน Sharp tips like the point of a spear stab straight towards the other. ปลายแหลมเหมือนปลายแหลมทิ่มตรงไปทางอื่น Some tentacles dive underground, some thrust through the ceiling to go overhead, and the rest almost paint the entire space blood red in their attempts to attack the other from all directions. While tentacles หนวดบางตัวมุดลงใต้ดินบางตัวพุ่งทะลุเพดานเพื่อขึ้นไปเหนือศีรษะและส่วนที่เหลือแทบจะทาสีแดงเลือดไปทั่วอวกาศเพื่อพยายามโจมตีอีกฝ่ายจากทุกทิศทุกทาง While tentacles crush tentacles, it takes but a brief while to reach their respective targets. ในขณะที่หนวดบกยีหนวดมันใช้เวลาเพียงชั่วครู่ในการไปถึงเป้าหมายที่เกี่ยวข้อง Looking at the incoming tentacles, Claire lifts a giant red scythe in readiness, while the Queen of Blood extends her red claws. มองไปที่หนวดที่เข้ามาเคลียร์ริมฝีปากสีแดงขนาดยักษ์ใหญ่อย่างเตรียมพร้อมในขณะที่ Queen of Blood กางกรงเล็บสีแดงของเธอ Then they both begin slashing at each other. จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มฟาดฟันกัน Dance, are crushed, are ripped apart, and dye the air with fresh red. The light from the red moon shines in through the holes punched into the ceiling, illuminating the two ladies in breathtaking beauty. หนวดเต้นระบำถูกขยี้ถูกฉีกเป็นชิ้นๆและตายในอากาศด้วยสีแดงสดแสงจากพระจันทร์สีแดงส่องผ่านช่องที่เจาะไว้บนเพดานส่องให้สตรีทั้งสองงดงามจนลืมหายใจ The fight being played out is too fast for eyes, too incredible for belief, and so utterly beyond human boundaries. การต่อสู้ที่ดำเนินไปนั้นรวดเร็วเกินกว่าจะเชื่อได้และเกินขอบเขตของมนุษย์ไปอย่างสิ้นเชิง No one can take their eyes off this ferocious yet entrancing fight. ไม่มีใครสามารถละสายตาจากการต่อสู้ที่ดุเดือดแต่น่าลุ้นระทึกนี้ How ได้ incredible! ช่างเหลือ What เชื่ a อ fight this is! หนึ่งในธุรกิจของฉัน Are the two perhaps of equal strength? ทั้งสองอาจมีความแข็งแกร่งเท่ากันหรือไม่
Observers would not be able to determine who is holding the advantage. ผู้สังเกตการณ์จะไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นผู้ได้เปรียบ All that can be determined is that not a single decisive hit has landed yet. สิ่งที่สามารถระบุได้ก็คือยังไม่มีการโจมตีที่เด็ดขาดแม้แต่ครั้งเดียว After the maddened dance of the tentacles continues for a while, Claire heaves a sigh. This isn't getting us anywhere, but is it already enough? หลังจาก Madden Dance of Thetentacles ดำเนินต่อไปได้ระยะหนึ่งเพลงก็ยกดวงอาทิตย์ขึ้นสิ่งนี้ไม่ได้พาเราไปไหนแต่มันเพียงพอแล้วหรือยัง Then a roguish smile comes over her face. จากนั้นรอยยิ้มอันชั่วร้ายก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ Have you already breathed in enough of the blood mist? เจ้าได้สูดละอองโลหิตเพียงพอแล้วหรือ The next instant, the Queen of Blood falls to her knees. วินาทีต่อมาราชินีแห่งโลหิตก็คุกเข่าลง She vomits blood, then blood pours out from her eyes. Then blood spurts out from every single orifice on เธ her ออา body. เจียนเป็นเลือดอุดตันหรือมีเสียงดังออกมาจากดวงตาของเธอและเลือดพุ่งออกจากทุกอนูบนร่างกายของเธอ Goho. For the first time, the Queen of Blood groans in pain. เป็นครั้งแรกที่ Queen of Blood คร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด If you're going to breathe it, you have to properly steal back control over it. หากคุณกำลังจะหายใจคุณต้องควบคุมมันอย่างเหมาะสม Claire's tentacles rush towards the kneeling Queen of Blood. หนวดของคนพุ่งเข้าหาราชินีเลือดที่คุกเข่าอยู่ The Queen of Blood's tentacles make an attempt at warding them off, but merely get crushed by the overwhelming difference in quantity. หนวดราชินีแห่งเลือดพยายามปัดป้องแต่ถูกบดขยี้ด้วยความแตกต่างอย่างท่วมท้นของปริมาณ Enough tentacles to fill one's vision envelops the Queen of Blood. หนวดมากพอที่จะเติมเต็มวิสัยทัศน์เดียวได้ห่อหุ้ม Then รา a ชินี huge แห่งเลือด amount of blood scatters everywhere. จากนั้นชื่อจำนวนมหาศาลก็กระจายไปทุกที่ All that is left is red blood. เหลือแต่เลือดสีแดง It's still far from my best, but I suppose this would have to do. มันยังห่างไกลจากสิ่งที่ดีที่สุดของฉันแต่ฉันคิดว่าสิ่งนี้จะต้องทำ That mature air, mysterious smile, inhuman battle strength, and violet eyes. ธรรมชาตินั่นรอยยิ้มลึกลับในความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของมนุษย์และดวงตาสีม่วง The Claire standing there with arms crossed is completely different from the teenage girl that Milia knows. ประกาศยืนกอดดอกอยู่ตรงนั้นต่างจากสาววัยรุ่นว่าที่เศรษฐีสิ้นเชิง Claire, what has happened to you? เคลียร์สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ Claire briefly glances at Milia, then smiles a slightly troubled smile. คนเหลือบมองคนนับล้านแวบหนึ่งแล้วยิ้มเป็นรอยยิ้มที่มีปัญหาเล็กน้อย That smile seems to have Claire's shadow in there somewhere. รอยยิ้มนั้นเหมือนมีเงาของคนอยู่ในนั้น However, the next instant, vigilance returns to those violet eyes. อย่างไรก็ตามการเฝ้าระแวดระวังในครั้งต่อไปก็กลับมาที่ดวงตาไวโยเลตคู่นั้ The น entire place is enshrouded in thick blood.
Eventually, it gathers, and forms สา a รที่ทั้งหมด humanoid ถูก shape. ปกคลุมไปด้วยเลือดขนาดใหญ่ในที่สุดเขาก็รวบรวมและสร้างรูปร่างคล้ายมนุษย์ She's here. เธออยู่ที่ You've นี่ got to be kidding me. คุณต้องล้อฉันเล่นแน่ๆShe's still alive. Amidst the cries of shock, Milia is the only one who looks somewhat understanding. The Elizabeth that she knew would not be finished this easily. เธอยังมีชีวิตอยู่ท่ามกลางเสียงร้องด้วยความตกใจเอมิเลียเป็นคนเดียวที่มองดูบางอย่างด้วยความเข้าใจเอลิซาเบธที่เธอรู้จะไม่จบง่ายๆ Despite that, the color of despair has already receded from Milia's eyes. ถึงอย่างนั้นสีของความกลัวนี้ก็หายไปจากสายตาของมิลิโอแล้ว Because, she? เพราะเธอ She, who is like Claire, yet is not Claire, is here, standing in opposition against Elizabeth. เธอที่เหมือนคนแต่ไม่ใช่คนกำลังยืนหยัดต่อสู้กับเอลิซาเบธ As long as, she, is here, the mistake from 1,000 years ago would not repeat. ตราบใดที่เธออยู่ที่นี่ความผิดพลาดเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วจะไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก She is the hope that she now clings to. เธอคือความหวังที่เธอไขว่คว้า However, the moment the Queen of Blood emerges unscathed from the mist of blood, Claire's body wobbles. อย่างไรก็ตามในจังหวะที่ราชินีโลหิตโผล่ออกมาจากเลือดโดยไม่ได้รับบาดเจ็บร่างกายของคนก็เดินตะวะแตก Then she falls to her knees. จากนั้นเธอก็คุกเข่าลง As I'd thought, this body has already reached its limit. อย่างที่คิดร่างกายนี้ถึงขีดจำกัด She แล้ว appears to be in pain, and blood is dribbling down from the corner of her mouth. It appears that Claire's body could not withstand that เธอดู power เหมือนจะ beyond เจ็บปวด human และ limits. มีเลือดไหลออกมาจากมุมปากของเธอ ดูเหมือนว่าร่างกายของคนไม่สามารถต้านทานพลังที่เกินขีดจำกัดของมนุษย์ได้ Claire is kneeling, with the Queen of Blood looking down on her. The scene has become the exact opposite of that from mere moments ago. คนคุกเข่ากับราชินีแห่งเลือดมองลงมายังพื้นโลก ฉากนี้กลายเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับรอบปฐมทัศน์เมื่อสักครู่ที่ Oi ผ่า oi, นมา are you fucking kidding me? คุณล้อเล่นฉัน We might be in trouble now. เราอาจจะมีปัญหาในตอนนี้ How can this? นี้ได้อย่างไร Milia's eyes shake. If Claire goes down here, there would no longer be anyone to stop Elizabeth. เห็นได้ชัดว่าไม่มีใครหยุดเอลิซาเบธได้อีกแล้ว The tragedy from 1,000 years ago would play out once more. โศกนาฏกรรมเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วจะเล่นอีกครั้ง Then, after everything is over, her master would once again fall into despair and weep. จากนั้นหลังจากทุกอย่างจบลงอาจารย์ของเธอก็จะตกอยู่ในความสิ้นหวังและอ่อนแออีกครั้งShe  cannot allow that to happen again. เธอไม่สามารถปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอีก She ได้ cannot allow that to happen again. เธอไม่สามารถปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอีก She
เธอปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีกไม่ And ได้ furthermore, she does not want to once again lose a friend that she holds dear. และยิ่งไปกว่านั้นเธอไม่ต้องการสูญเสียเพื่อนที่เธอรักไปอีกครั้ง Claire. ชัดเจน Milia rushes towards Claire. มีลลี่พุ่งไปหาคน I'll fight too. ฉันอยาก She จะ draws her sword and faces towards the Queen of Blood. เธอดึงดาบของเธอและเผชิญหน้ากับราชินีแห่งโบนัส You. Even though the color of your eyes has changed, คุณ you are still you, right? แม้ว่าสีตาของคุณจะเปลี่ยนไปแต่คุณยังเป็นคุณใช่ไหม I'm just borrowing her body for a bit. Claire is still Claire. ฉันแค่ขอยืมร่างเธอมานิดหน่อยแคลรี่ยังคงชัดเจ Then น you are also an important friend of mine. แล้วคุณก็เป็นเพื่อนคนสำคัญของฉันด้วย 1,000 years ago, Milia had already half given up. It was because she knew Elizabeth's strength that she understood how incapable she is of stopping her. เมื่อ 1,000 But if ปี she ที่แล้วมิเลียยอมแพ้ไปแล้วครึ่งหนึ่งเป็นเพราะเธอรู้ถึงความแข็งแกร่งของเอลิซาเบธเธอจึงเข้าใจว่าเธอไม่สามารถหยุดเธอได้แต่ถ้าเธอมี But if she hadn't given up, perhaps something might have been different. แต่ถ้าเธอไม่ยอมแพ้บางทีบางอย่างอาจแตกต่างออกไป As Claire became able to stand up against Elizabeth, perhaps something might have happened to Milia herself. เช่นเดียวกับที่คนสามารถยืนหยัดต่อสู้กับเอลิซาเบธได้บางทีอาจมีบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวมิเลียเอง If she did not give up, a miracle might have happened. หากเธอไม่ยอมแพ้ปาฏิหาริย์อาจเกิดขึ้น That is why Milia now raises her sword. นั่นคือเหตุผลที่ล้านยกดาบขึ้น That is also what everyone else is praying for. นั่นคือสิ่งที่ทุกคนอธิษฐานขอ For someone to come stop the Queen of Blood. เพื่อมีใครมาหยุดราชินีเลือด There is no need for you to fight. คุณไม่จำเป็นต้องหา Claire reaches out to press down on Milia's sword hand. คนเอื้อมมือไปกดหัวดาบของมินเลีย I have fulfilled my role. All I was trying to do is buy time until he arrives. ฉันไปสร้างบทบาทของฉันแล้วสิ่งที่ฉันพยายามทำคือซื้อเวลาจนกว่าเขาจะ Claire มา flashes a beautiful smile. ครีฟลัชคือรอยยิ้มที่สวยงาม He. Yes. And he has arrived. ใช่มาถึงแล้ว Then a jet black shadow descends. จากนั้นเงาสีดำสนิทก็ลงมา My name is Shadow. I am he who lurks in shadows, he who ฉั hunts นชื่อชาโด shadows. ฉันคือเขาที่แฝงตัวอยู่ในเงามืดผู้ล่าเงา Upon beholding him, Claire lets go of her consciousness in reassurance and relief. Chapter 100. เมื่อเห็นเขาคนปล่อยสติของเธอออกไปด้วยความมั่นใจและโล่งใจ บทที่ 1 Chapter 110, Her Master. บทที่ 110 อาจารย์ของเธอ Translator, Tenchi the shadow that has descended before Beta and the rest flutters his long coat and unsheathes his jet black sword. นักแปลอัมพินเงาที่ลงมาก่อนเบต้าและส่วนที่เหลือกระพือเสื้อคลุมยาวของเขาและปลดฝักดาบสีดำเจดของเขา You are Juggernaut. You are คุณคือ Yukame. ภายใต้ไม้ Dash Shadow Sama. คุณคือมองฉันสิปัดเงา Beta บนนั้น quivers with delight. เบต้าสั่นด้วยความ Up to ดีใจ date, her master has utterly wiped the ground with every single opponent he faced, no matter how powerful they might have been.
จนถึงปัจจุบันอาจารย์ของเธอได้กวาดล้างศัตรูทุกๆคนที่เขาเผชิญหน้าอย่างราบคาบไม่ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งเพียงใด Ever since she and the rest were weak and young, สมาชิก their master had been fighting in front of them. Beta had grown up staring at that back. ตั้งแต่เธอและคนอื่นๆยังอ่อนแอและอายุน้อยเจ้านายของพวกเขาจึงต่อสู้ต่อหน้าเขา That is why Beta's faith in her master is absolute. บีเงอโตขึ้นจ้องมองที่หลังนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่การป้อนกล้วยให้อาจารย์ของเธอนั้นเด็ดขาด No matter what happens, everything would be fine if her master is present. ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างจะดีถ้าอาจารย์ของเธออยู่ด้วย Due to that faith and reassurance, or possibly due to not having seen her master for a significant while, her master's figure seems a notch bigger in Beta's eyes. เนื่องจากความเชื่อและความมั่นใจนั้นหรืออาจเป็นเพราะไม่ได้พบอาจารย์ของเธอมาระยะหนึ่งแล้วร่างของอาจารย์ของเธอจึงดูใหญ่ขึ้นจนเข้าตาเขา However, not everyone looks at shadow in the way Beta does. อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่ดูเงาในแบบที่เบต้าทำ Give it up, it's impossible even for you. Juggernaut. ยอมแพ้มันเป็นไปไม่ได้แม้แต่สำหรับคุณ Shadow Han, be careful. Yukame. ชาหน้าแฮนระวังตัวด้วย Juggernaut's gaze Long is hand disparaging, and Yukame's is anxious. จักรนอสจ้องมองอย่างเหยียดหยามและดูตื่นตาตื่นใจอย่างวิตกกังวล The sheer disrespect. ความไม่เคารพที่แท้จริง Beta glares sharply at the two of them. จ้องขโมงไปที่ทั้งสองคนดีกว่า Her master can handle absolutely anything and everything. อาจารย์ของเธอสามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างแน่ Even นอน while this is going on, the air between Shadow and the Queen of Blood has been growing increasingly tense. แม้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นอากาศระหว่างเงาและราชินีแห่งเลือดก็ตึงเครียดมากขึ้นเรื่อย Shadow raises his jet black sword, and the Queen of Blood deploys her red claws. ๆชาโดยกดาบสีดำเจ็ตของเขาและราชินีแห่งเลือดใช้กลอักษรสีแดงของเธอ That moment, Beta notices it. วินาทีนั้นพวกเขาสังเกตเห็น The มัน pressure from the Queen of Blood is still climbing. แรงกดดันจากควีนออฟบลัดยังคงเพิ่มขึ้น Does that monster have bottomless power? สัตว์ประหลาดตัวนั้นมีพลังไร้ขอบเขตหรือไม่ She still wasn't fighting at full strength just now. ตอนนี้เธอยังไม่ได้ต่อสู้เต็มกำลัง It seems that Juggernaut and Yukame have noticed it as well. The Queen of Blood has grown even more powerful than when ดู she เหมือน was ว่า fighting ผู้นำ against และลูก Claire. อาจสังเกตเห็นเช่นกันควีนออฟบลัดมีพลังมากขึ้นกว่าตอนที่เธอต่อสู้กับเคลร์ Her eyes blaze like red jewels, and the dress on her appears even fresher and wriggles even more energetically. ดวงตาของเธอเปล่งประกายราวกับอัญมณีสีแดงและชุดของเธอก็ดูสดชื่นขึ้นและบิดตัวไปมาอย่างกระฉับกระเฉงยิ่งขึ้น Shadows and the Queen of Blood's tension rises further than tentacles of blood and jet black blade make contact. ชาเนลและราชินีแห่งโบนันความตึงเครียดเพิ่มขึ้นมากกว่าหนวดของเลือดและใบมีดสีดำสนิท A countless number of tentacles assault Shadow, but Shadow cuts them all down. หนวดจำนวนนับไม่ถ้วนโจมตีเงาแต่เงาก็ตัดพวกมันทั้งหมดล Red ง and black traces clash repeatedly, the two's movements being so fast that even sound cannot catch up. ร่องรอยสีแดงและดำปะทะกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าการเคลื่อนไหวของทั้งสองรวดเร็วจนแม้แต่จะเล่นก็ไม่อาจตามทัน However, this is but a diversion for the both of them. อย่างไรก็ตามนี่คือสิ่งที่สร้างความแตกแยกให้กับทั้งคู่ Abruptly, the Queen of Blood's figure seems to flicker, immediately after which she suddenly appears behind Shadow. จู่ๆร่างของราชินีแห่งโบนันก็ดูเหมือนจะสั่นไหวทันทีหลังจากนั้น
ซึ่งจู่ๆเธอก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังชาโด Red Claw screamed towards his back. However, this time สกรีนผ้าสีแดงไปทางด้านหลังอย่างไรก็ However, ตามในครั้ง this นี้ time it is Shadow's figure that flickers. อย่างไรก็ตามเวลานี้ในเงาของเขาร่างที่สั่น The ไหว claws swing wide, while the jet black blade attempts to pierce the Queen of Blood's chest from behind. กรงเล็บแกว่งออกกว้างในขณะที่ใบมีดสีดำสนิทพยายามแทงหน้าอกราชินีแห่งโบนันจากด้านหลัง Basha. Together Bacha. with the sound of spilling water, the Queen of Blood repels that, sending blood arrowheads flying in the process. พร้อมกับเสียงของน้ำที่หกราชินีแห่งเลือดขับไล่สิ่งนั้นส่งหัวลูกศรสีเลือดปลิวว่อนไปตามกระบวนการ Shadow deflects them all with his sword, then the Queen of Blood returns to her original position. ชาแนลปัดป้องพวกมันทั้งหมดด้วยดาบของเขาจากนั้นควีนออฟบลัดก็กลับสู่ตำแหน่งเดิมของเธอ Seeing the two stand in their starting positions, it is almost as if the previous exchange was just an illusion. เมื่อเห็นทั้งสองยืนอยู่ในตำแหน่งเริ่มต้นมันเกือบจะเหมือนกับว่าการแลกเปลี่ยนครั้งก่อนเป็นเพียงภาพลวงตา What the hell? To think that he is this skilled. ให้คิดว่าตนเป็นยอดฝีมือ The high-speed fight that no one could follow with their eyes leaves everyone in dumbfounded amazement and Beta in ecstasy. ความเร็วสูงโดยที่ไม่มีใครสามารถตามด้วยตาของพวกเขาได้ทำให้ทุกคนตกตะลึงและเบตาด้วยความปีติยินดี This is her master. นี่คือเจ้านายของเธอ However, at the same time, Beta feels a sense of wrongness that she cannot put into words. Before she can figure out what it is, the Queen อ of ย่างไร Blood ก็ moves ตามในข again. ณะเดียวกันพวกเขาก็รู้สึกผิดที่เธอไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ก่อนที่เธอจะเข้าใจว่ามันคืออะไรราชินีแห่งโลหิตก็เคลื่อนไหวอีกครั้ง She cuts off two of her own tentacles, then uses the blood to create two clones of herself. เธอตัดหนวดของตัวเองออกสองเส้นแล้วใช้เลือดสร้างร่างโคลนของตัวเองขึ้นมาสองร่าง This is the reason why Elizabeth Sama was called the strongest progenitor. Elizabeth Sama can create clones of herself with blood and manipulate them at will. นี่คือเหตุผลที่อลิซาเบธเสมอถูกเรียกว่าบรรพบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดอลิซาเบธโซมาไม่สามารถสร้างร่างโคลนของตัวเองด้วยเลือดและควบคุมพวกมันได้ตามต้องการ With three queens of blood as the opponent, the fight resumes. โดยมีสามราชินีแห่งสายเลือดเป็นคู่ต่อสู้การต่อสู้ดำเนินต่อไป The tentacles restraining attacks are all deflected by the jet black blade. หนวดที่ยับยั้งการโจมตีทั้งหมดถูกหักล้างด้วยใบมีดสีดำสนิท The same scene from before is being replayed. ฉากเดิมก่อนที่เขาจะฉายซ้ำ However, what's different is that there are now three queens of blood launching surprise attacks. อย่างไรก็ตามสิ่งที่แตกต่างออกไปคือตอนนี้มีสามราชินีแห่งเลือดเปิดการโจมตีอย่างไม่ทันตั้ง She ตัว would at times appear in between tentacles, from the back, from above, from the side, assaulting Shadow again and again and again. เธอจะสิ้นสุดเวลาปรากฏขึ้นระหว่างหนวดจากด้านหลังจากด้านบนจากด้านข้างฉันสลัดเงาครั้งแล้ว But ครั้งเล่า Shadow still manages to skillfully evade all of the attacks. แต่ชาโดว์ยังคงสามารถหลบเลี่ยงการโจมตีทั้งหมดได้อย่างชำ The นาญ scene almost looks like a struggle between natural forces that would continue for all eternity. ฉากนี้เกือบจะดูเหมือนการต่อสู้ระหว่างพลังธรรมชาติที่จะดำเนินต่อไปชั่วนิรัน But ดร์ Beta feels the sense of wrongness growing increasingly prominent. แต่เบต้ารู้สึกถึงความรู้สึกผิดที่เด่นชัดมากขึ้นเรื่อย Whatever can it be? ๆอะไรก็ได้ Has she ever seen her master cross swords with an opponent for such a long time? เธอเคยเห็นอาจารย์ของเธอประลองดาบกับคู่ต่อสู้นานขนาดนี้ไหม No, she has not.
ไม่เธอยังไม่ได้ Something is wrong. บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง There is something off with her master. มีอะไรบางอย่างกับเจ้านายของเธอ Unease suddenly creeps into Beta's heart. ทางทิศตะวันออกก็คืบคลานเข้าสู่หัวใจดำ Beta stares carefully at the fight, seeking the cause of her seed of doubt. วินัทก้าวอย่างระมัดระวังในการต่อสู้เพื่อค้นหาสาเหตุของเมล็ดพันธุ์แห่งความตายของเธอ A whole bundle of red tentacles assault Shadow, while 3 queens of blood attempt further surprise attack. หนวดสีแดงทั้งมัดเป็นเงาทั้งหมดในขณะที่3ราชินีแห่งเลือดพยายามจู่โจมเพิ่มเติม As this is looped repeatedly, Beta finally realizes it. เมื่อเป็นเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในที่สุดพวกเขาก็ตระหนักได้ Shadow is skillfully handling the attacks from the Queens of Blood with parries, but none of it flows into counterattacks afterwards. ชาโดว์จัดการกับการโจมตีจาก Queen's of Blood ด้วยเพริสอย่างชำนาญแต่ไม่มีสิ่งใดไหลเข้าสู่การโจมตีโต้กลับหลังจากนั้น Why does Shadow not retaliate? Or could it be that he can't? ทำไมเงาถึงไม่ตอบโต้หรือว่าเขาทำไม่ได้ Shadow's movements are sealed by the tentacles coming at him endlessly from all directions, such that he has entirely lose the initiative against the Queens of Blood. การเคลื่อนไหวของเงาถูกผนึกด้วยหนวดที่พุ่งเข้ามาหาเขาจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่สิ้นสุดทำให้เขาสูญเสียความคิดริเริ่มต่อต้านราชินีแห่งโลหิตโดย How สิ้น can เชิ this ง be happening? สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้อ The ย่างไร reason is because Shadow's legs have stopped. สาเหตุเป็นเพราะลิงก์เงาหยุดทำงาน The master that Beta knows would evade using the barest minimal movement and then immediately shift into counterattack. เจ้านายที่พวกเขาสังเกตเห็นจะใช้การเคลื่อนไหวน้อยที่สุดและเปลี่ยนเป็นการโต้กลับทัน But ที right now, her master is only parrying the claws and tentacles with his sword. If he parries, then his counterattack would be แต่ตอน delayed นี้ by a เจ้านาย fraction ของ of เธ a อกำลัง beat. ปัดป้องกระเลบและหนวดด้วยดาบของเขาเท่านั้นแต่เขาปัดป้องจากนั้นการโต้กลับของเขาจะล่าช้าด้วยเศษพึ่ง Within that time, the second and third queens of blood would attack, causing the window for counterattack to be lost. ในช่วงเวลานั้นควีนเลือกที่2และ3จะโจมตีทำให้หน้าต่างสำหรับการโต้กลับหายไป Why do you not dodge, my lord? 1. ทำไมท่านไม่หลบพระเจ้าข้า Her master's feet are heavy. His movements are stiff. เท้าเจ้านายของเธอหนักการเคลื่อนไหวของเขาแข็งทื่อ This manner of fighting, of parrying tentacles and standing his ground, is almost like it is as if he is protecting something very important to him. การต่อสู้โดยใช้หนวดที่แตกต่างกันและการยืนหยัดต่อสู้ในลักษณะนี้เกือบจะเหมือนกับว่าเขากำลังปกป้องบางสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเขา That instant, Beta finally realizes it. ทันทีที่พวกเขาตระหนักได้ในที่สุด Behind Shadow is Beta. Behind Shadow เป็นเบต้า Furthermore, behind Beta is the grievously wounded 664 and 665, the 666 who is protecting the two of them, and also her master's unconscious sister. นอกจากนี้เบื้องหลังเบต้าคือ664และ665ที่บาดเจ็บสาหัส666ที่คอยปกป้องทั้ง2คนและน้องสาวที่หมดสติของเจ้านายของเทออันดอเด็กไม่โทรแวนยยักษ์ Beta's voice is stuck in her throat. ทำเสียงของเขาติดอยู่ในลำคอ Her master has been trying to protect them throughout the entire fight. อาจารย์ของเธอพยายามปกป้องพวกเขาตลอดการต่อสู้ That which is important to him. Then abruptly,
The equilibrium of the สิ่ง fight ที่ is สำคัญสำหรับ broken. เขา จากนั้นความสมดุลของการต่อสู้ก็พังทลายลงทันที Finally, Shadow falters. ในที่สุดโฟลเดอร์เงา Red tentacles push him off his balance, then all three queens of blood throw in their follow-up attacks, sending Shadow crashing through a wall. หนวดสีแดงผลักเขาออกจากการส่งตัวจากนั้นราชินีแห่งทื่อทั้งสามก็พุ่งเข้าโจมตีตามมาส่งชาโดพุ่งทะลุกำแพง Shadow Sama AAAA. CHADAHS เงา Beta ignores her body's cries of pain, desperately trying to crawl towards the collapsed wall. ดาตาไม่สนใจเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของร่างกายเธอพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะคลานเข้าหากำแพงที่พังทลาย I told you so at the start, it's impossible even for you. ฉันบอกคุณแล้วในตอนเริ่มต้นมันเป็นไปไม่ได้แม้แต่สำหรับ Even คุณ Shadowhan cannot do it. แม้แต่ชาโดฮันก็ไม่สามารถทำ That's ได้ wrong. If None. Beta and the others had not been behind him, if they had not dragged him down, then her master's strength is not just this level. ถ้าปีเตอร์และคนอื่นๆไม่ได้อยู่ข้างหลังเขาถ้าพวกเขาไม่ลากเขาลงมาความแข็งแกร่งของเจ้านายของเธอก็ไม่ใช่แค่ระดับ Shadow นี้ Sama, Shadow Sama. ฤดูร้อนเงาฤดูร้อนเงา Her desperate crawling brings Beta to the collapsed wall. That moment. การคลานอย่างสิ้นหวังของเธอพาเบต้าไปที่กำแพงที่พังทลาย Violet None. magic spills out from the other side. เวทมนต์สีม่วงไหลออกมาจากอีก What? ด้านหนึ่ง Juggernaut. What is? Yukame. ผู้นำคนหนึ่ง คืออะไร มองฉันสิ That overwhelming power causes the air to shake and debris to float up. The light from the red moon is stained violet by พ the ลังที่ท่วม overflowing ท้น magic. ทำให้อากาศสั่นและเศษเล็กเศษน้อยลอยขึ้น แสงจากพระจันทร์สีแดงยังคงรุนแรงจากเวทมนต์ที่เอาอังลิงมาทนดู Then shadow appears from beyond the wall. จากนั้นเงาก็ปรากฏขึ้นจากนอกกำแพง Shadow Sama. ช่องมอส Beta's มา face is dyed with rapture. วินเนอร์สเฟซิสเสียชีวิตด้วยความปลาบปลื้มใจ For the master before her is finally the master that she knows. อาจารย์ที่อยู่ต่อหน้าเธอในที่สุดก็เป็นเจ้านายที่เธอรู้จัก Clad in violet magic, the figure of her master that somehow looks a notch smaller than before emanates only one word power. ปีนขึ้นไปบนเวทมนต์อันรุนแรงร่างของอาจารย์ของเธอที่ดูเล็กลงกว่าแต่ก่อนเปล่งออกมาเพียงคำเดียวคือพ He ลัง imbues his beautiful violet magic into his sword, then faces off against the Queen of Blood once more. เขาใส่เวทมนต์ไวโอเลตที่สวยงามลงในดาบของเขาจากนั้นเผชิญหน้ากับราชินีแห่งเลือดอีกครั้ง It seems I have to get a little serious. ดูเหมือนว่าฉันต้องจริงจังสัก That หน่อย voice that sounds like a reverberation from the heart of the earth sends shivers of elation down Beta's spine. เสียงที่ราวกับก้องกังวานจากใจกลางโลกทำให้ความอิ่มเอมใจสั่นสถานปันเบต้า Not a shred of unease remains. ไม่เหลือเศษเสี้ยวของความไม่สบายใจ Eyes. Her. แบบ Master. นี้ ผู้เชี่ยวชาญ Suddenly something glints at the edge of her vision, so Beta peeks behind the wall. ทันใดนั้นมีบางอย่างแวบเข้ามาที่ขอบการมองเห็นของเธอ ดังนั้นเบต้าจึงอยู่ด้านหลังกำแพง For some reason, there is a large number of gold coins on the ground there. ด้วยเหตุผลบางอย่างมีเหรียญทองจำนวนมากบนพื้นที่นั่น Beta tilts her head in puzzlement.
ทำให้มันเอียงศีรษะด้วยความงงงวย Why in a place like this? Oh well. ทำไมในสถานที่เช่นนี้โอ้ดี Shadow Sama, go for it. ชาโดโอสามะไป Beta's เลย cheer becomes the signal for the fight to resume. เกียร์ BETUS กลายเป็นสัญญาณให้จักรยานกลับมาทำงานต่อ Chapter 111, Mission complete. บทที่111ภารกิจเสร็จสิ้น Translator, Tenchi. The air surrounding Shadow has นักแปลทินจีเงาอากาศโดยรอบมี violet magic rages around him. เวทมนต์อันรุนแรงแผ่ซ่านไปทั่วตัวเขา Unreal. What an unbelievable amount of magic. ไม่จริง เวทมนต์ที่ไม่น่าเชื่อ Katsu, Katsu. คุณไม่สามารถ With his jet black boots ringing out crisply with every step, Shadow nonchalantly approaches the Queen of Blood. ด้วยรองเท้าบูทต่อสีดำสนิทของเขาที่ดังกึกก้องในทุกย่างก้าวเหงามืดพุ่งเข้ามาหาราชินีแห่งเลือดอย่าง But ไม่ there ยั้ is ง no way the Queen of Blood would allow such impudence. แต่ไม่มีทางที่ควีนบลัดจะยอมให้ความอวดดีเช่นนี้ A dreadful number of tentacles encircle Shadow in a split second, then assault him simultaneously. หนวดที่น่ากลัวจำนวนมากในเงาวงกลมในเสี้ยววินาทีจากนั้นจู่โจมเขาพร้อม With กัน only his sword, Shadow deflects those tentacles. ด้วยเพียงดาบของเขาชาโดก็ปัดหนวดเหล่านั้นออกไป Then, Katsu. จาก He นั้นดำเนินการ nonchalantly ต่อ takes another step. ก้าวไปอีกขั้นอย่างไร้ทิฏฐิ How can he just? เขาทำได้อย่างไร How incredible that one step is, everyone present understands full well. แค่ก้าวเดียวก็เหลือเชื่อแล้วทุกคนในปัจจุบันเข้าใจดี Then, one more step. จากนั้นอีกหนึ่งขั้นตอน Katsu. Shadow sama. nonchalantly steps further in. ช่องก้าวต่อไปอย่างไม่ใหญ่ดี This time, he does not even use his sword. The tentacles, in their unbelievable numbers, seem to be evading him of their own accord. คราวนี้เขาไม่แม้แต่ใช้ดาบหนวดในจำนวนที่เหลือเชื่อของพวกมันดูเหมือนจะอ่านพวกมันเอง As if they are merely here to show a magic trick, the tentacles swing wide. ราวกับว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อแสดงมายากลหนวดจะแกว่งไปมา Shadow fully perceives the movement of every last strand of tentacle. Then he evades using the minimal amount of movement, closing the distance one step at a time. ชาเนลรับรู้การเคลื่อนไหวของหนวดเส้นสุดท้ายอย่างเต็มที่ จากนั้นเขาก็หลบเลี่ยงโดยใช้การเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยปิดระยะห่างทีละก้าว It is almost as if he is declaring that the tentacles are not even worth his attention. เกือบจะเหมือนกับว่าเขาเป็นเห็นได้ชัดว่าหนวดไม่มีค่าพอที่จะสนใจเขา Even when a queen of blood appears behind him, he casually dodges as if he had already seen it coming,
his gait not showing even a hint of delay. แม้ว่าราชินีแห่งเลือดจะปรากฏตัวข้างหลังเขาก็ตั้งใจหลบราวกับว่าเขาเห็นมันมาแล้วประตูของเขาไม่แสดงแม้แต่ร่องรอยของการล่าช้า He does not counterattack เขาไม่ตอบโต้การโจม because ตี he understands the futility of doing so. เพราะเขาเข้าใจถึงความไร้ประโยชน์ของการทำ That เช่น is นั้น why he only walks on, ignoring everything. นั่นคือเหตุผลที่เขาเดินต่อไปโด The ยไม่ only สนใจ thing ทุ in ก his สิ่ง eyes is the main body of the Queen of Blood. สิ่งเดียวในสายตาของเขาคือตัวหลักของปีน Katsu. คุณไม่สามารถคัตสึ The ไม่ได้ sound เหร of อ his boots sound frighteningly loud. เสียงอารมณ์ของเขาดังอย่างน่ากลัว Then shadow stops. จากนั้นเงาก็หยุดลง At the same time, the tentacles also stop. ในขณะเดียวกันหนวดก็หยุดเช่นกัน The distance between the two is now within arm's length. ระยะห่างระหว่างทั้งสองอยู่ในระยะแขน The beautiful Queen of Blood and the jet black shadow stare at each other for a while. ราชินีแห่งสายเลือดผู้งดงามและเจ็ตแบลชาโดจ้องหน้ากันชั่วขณะ Behind the Queen of Blood is the deep crimson red moon. All around shadow is his violet magic. เบื้องหลัง Queen of Blood คือพระจันทร์สีแดงเข้ม รอบบับชาโดคือเวทมนต์อันรุนแรงของเขา The entire place is seized by silence, as if the intense fight just now was but a lie. สถานที่ทั้งหมดถูกยึดครองด้วยความเงียบราวกับว่าเหตุการณ์ที่ทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อครู่นี้เป็นเพียงเรื่องมาก Within the silence, the two seem to be conversing. ภายในความเงียบทั้งสองดูเหมือนจะสนทนากัน You wish for release in death. คุณต้องการปลดปล่อยในความตาย Like a reverberation from the depths of the earth, his voice rumbles out. ราวกับเสียงสะท้อนจากส่วนลึกของโลกเสียงของเขาดังก้องออกมา Very well. Then an incredible amount of magic begins gathering towards his jet black sword. จากนั้นเวทมนต์จำนวนมหาศาลก็เริ่มรวมตัวกันที่ดาบสีดำสนิทของเขา The violet magic draws a spiral as it converges. เวทมนต์อันรุนแรงจะดึงเกลียวขณะที่มันมาบรรจบกัน The Queen of Blood extend her claws. ราชินีแห่งเลือดยืดกรงเล็บของเธอ Why is it so? Why do those claws that used to instill such fear now look so frail and unreliable? เหตุใดกรงเล็บที่เคยสร้างความกลัวเช่นนี้จึงดูอ่อนแอและไม่น่าเชื่อถือ Wait. รอ That is why Milia jumps out. นั่นคือเหตุผลที่มิเลียกระโดดออกมา Elizabeth Sama is a gentle person. I'm sure she can start all over again. เอลิซาเบธซัมเมอร์เป็นคนอ่อนโยน ฉันมั่นใจว่าเธอสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อีก She ครั้ง dashes. Because she has promised to grasp a future where everyone can laugh together after everything is over. เธอรีบเพราะเธอสัญญาว่าจะเข้าใจอนาคตที่ทุกคนสามารถหัวเราะด้วยกันได้หลังจากทุกอย่างจบ That's ล why. ง Please. นั่นเป็นเหตุผล She reaches out with desperation, with everything she has, with everything she is. เธอเอื้อมมือออกไปด้วยความสิ้นหวังด้วยทุกสิ่งที่เธอมีด้วยทุกสิ่งที่เธอเป็น
Shadow looks at Milia for a fraction of a moment. ชาโดมองดูอยู่ครู่หนึ่งจริง However, tentacle of blood throw Milia back. ๆอย่างไรก็ตามงวงของบลันโทรเมลีเอิร์ดกลับมา I am. His voice rings out mercilessly. เสียงของเขาดังขึ้นนอยอย่างไร้ความปราณี From where she has fallen on the ground, Milia's head jerks up. The tentacles could have stabbed Milia, could have จากที่ torn เธอ her ล้มลง apart. บนพื้นคนนับล้านก็กระตุก Despite ขึ้น that, Milia is unhurt. หนวดของมันอาจทิ่มแทงวิลเลียมอาจฉีกเธอเป็นชิ้นๆถึงอย่างนั้นมิเลียก็ไม่เคยได้ยิน Elizabeth Sama. เอลิซาเบธแซนมอน Milia thinks she caught Elizabeth looking her way for a split second. มิลลี่คิดว่าเธอจับได้ว่าเอลิซาเบธกำลังหาทางอยู่ชั่วเสี้ยววินาที Those red eyes that she glimpsed were filled with kindness, just as they had been so long ago. ดวงตาสีแดงคู่นั้นที่เธอมองมานั้นเต็มไปด้วยความกรุณาเหมือนที่เคยเป็นมาเมื่อนานมาแล้ว Recovery atomic. ปรมาณูการกู้คืน Red claw and jet black blade clash, then the world is dyed pure violet. ผ้าสีแดงและดาบสีดำสนิทปะทะกันจากนั้นโลกก็ย้อมสีม่วงบริสุทธิ์ You. It seems that she had lost consciousness. คุณดูเหมือนว่าเธอจะหมดสติไปแล้ว When Beta wakes up, she finds a still night illuminated by the light of the red moon. เมื่อเบต้าตื่นขึ้นมาเธอพบคืนที่ยังคงสว่างไสวด้วยแสงของพระจันทร์สีแดง Everyone around her are still unconscious. Beta was apparently the first to come to. ทุกคนที่อยู่แถวนี้ยังคงไม่ได้สติ เห็นได้ชัดว่าข้อมูลเป็นสิ่งแรกที่มาถึง The figure of her master is nowhere to be seen. ร่างอาจารย์ของเธอไม่มีให้เห็นแล้ว He has surely already departed for the next battle. How busy he is. เขาได้ออกไปแล้วสำหรับการต่อสู้ครั้งต่อไป เขา And ทุ่ม how แค่ไหน kind-hearted he is. และใจดีแค่ Thank ไหน you so much, Shadow Sama. ขอบคุณมากยอดเหมา Realizing that all her wounds have been healed, Beta naturally breaks into a smile. เมื่อตระหนักว่าบาดแผลทั้งหมดของเธอได้รับการเยียวยาแล้วการหายใจตามธรรมชาติก็กลายเป็นรอยยิ้ม Looking over, she observes that the wounds of 664, 665, and even 666 are all fully healed. เมื่อมองไปรอบๆเธอสังเกตเห็นว่าบาดแผลของ600และ64665และแม้แต่666นั้นหายดีแล้วทั้งหมด It hardly needs to be said that her master's sister and Milia are also without a scratch. แทบจะไม่ต้องพูดว่าน้องสาวของเจ้านายและมิเลียก็ไร้รอยขีดข่วนเช่นกัน As an aside, it seems that Juggernaut and Yukame have been healed too. นอกจากนี้ดูเหมือนว่าจะเกิดนอตและคุณอาจได้รับการเยียวยา It เช่นกัน appears that Ada's hypothesis was indeed spot on. ดูเหมือนว่าเป็นสมมติฐานที่ตรงประเด็นจริง Beta retrieves a sample of blood from the Queen of Blood into a small flask. ๆ เบต้าดึงตัวอย่างเลือดจากควีนบลัดลงในขวดขนาดเล็ก Then she focuses on her own blood that's staining her own bodysuit and manages to make it float. จากนั้นเธอก็มุ่งเน้นไปที่เลือดของเธอเองที่เปื้อนชุดร่างกายของเธอเองและทำให้มันลอยได้
Could I make use of this if I train it? Ha, I have a sense of foreboding that I'm going to be made into a sample myself. ฉันจะใช้สิ่งนี้ได้ไหมถ้าฉันฝึกมันฉันสังหรณ์ใจว่าฉันจะถูกทำให้เป็นตัวอย่าง Beta shoots off the blood under her control to wake up her subordinates. ให้มันปิดเลือดที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเธอเพื่อปลุกผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอ Ow. What? Where is this? เลขที่ How long do อะไร you three plan on sleeping? ที่นี่ที่ไหน We're going back. คุณสามคนวางแผนจะนอนนานแค่ไหน เรากำลัง Y จะกลับ dash. Yes, ma'am. Upon being roused, the three get up ทำไม in a ต้องรีบ fluster. ครับคุณผู้หญิง เมื่อถูกปลุกทั้งสามก็ลุกขึ้นด้วยความลนลาน Cut. What happened? Juggernaut. รัฐถนน What is it that เกิด happened? อะไรขึ้น Yukame. ผู้นำมันเกิดอะไรขึ้น The two from Long Outlaw time City sick. seem to be getting up also. ทั้งสองจากเมืองนอกกฎหมายดูเหมือนจะลุกขึ้นเช่น Then กั a น quick pen around induces blank amazement. และการเลื่อนไปมาอย่างรวดเร็วทำให้เกิดความประหลาดใจเปล่า Y dash. Don't tell me, this was done by that guy. ๆคิดเดียวอย่าบอกนะว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนทำ Shadow Han. Who are you? ชาโดว์คุณคือใคร The red tower has been pulverized. หอคอยสีแดงถูกบดขยี้ The two of them look up at the sky from the ground where the red tower once stood. As if to burn into their eyes and hearts, that man's power and strength. ทั้งสองคนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าจากพื้นดินซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ตั้งของเรดเท่าการที่มนุษย์มีพลังและพละกำลังต้องแผดเผาดวงตาและหัวใจของพวกเขาหรือไม่ All right, we're going. So saying, Beta turns เอา her ล่ะเรา heels. กำลังไป ดังนั้นการพูดว่าเบต้าเปลี่ยนส้นเท้าของเธอ Elizabeth Sama. That moment, Claire and Milia also เอ wake ลิ up. ซาเบธแซนมอนวินาทีนั้นคนและมิลลี่ก็ตื่นขึ้นเช่นกั Beta น shoots a quick glance behind her, and sees Milia rushing towards and embracing someone within the rubble. เพราะมองไปข้างหลังเธออย่างรวดเร็วและเห็นมิลลี่พุ่งเข้าหาและโอบกอดใครบางคนในซากปรักหักพัง Elizabeth Sama. Oh, thank heavens, I thought that I would never again. เอลิซาเบธแซนมอนขอบคุณสวรรค์ฉันคิดว่าฉันจะไม่ทำอีกแล้ว Then, with her sobbing in the background, Beta murmurs. จากนั้นฟาดาก็บ่นพึมพร้อมกับสะอื้นอยู่เบื้องหลัง This time for sure, it would be great if you can truly find it a land of peace. ครั้งนี้แน่นอนว่าคงจะดีไม่น้อยหากพบว่าดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนแห่งความสงบ Then แท้ she จริง begins melting into the night. จากนั้นเธอก็เริ่มละลายในตอนกลางคืน With this, it's mission complete. ด้วยเหตุนี้ภารกิจจึงเสร็จสม Leaving บูรณ์ behind a soft giggle, Beta's figure disappears entirely. ทิ้งเสียงหัวเราะเบาๆไว้เบื้องหลังร่างของวินัทก็หายไปโดยสิ้นเชิงChapter 112, There's no helping it when the left. บทที่112ไม่มีอะไรช่วยได้เมื่อทางซ้าย Hand begins to ache. และเริ่มปวด Gazing at the extravagant carriage painted in black, I open my mouth in a yawn. I can't see inside because the windows are blocked by thick curtains, but apparently Nay-san is having a farewell party with her vampire friend inside. มองไปที่รถม้าสุดหรูที่ทาด้วยสีดำฉันอ้าปากหาวฉันมองไม่เห็นข้างในเพราะหน้าต่างถูกบังด้วยม่านนะแต่ดูเหมือนว่านาซันกำลังจัดปาร์ตี้อำลากับเพื่อนแวมไพร์ของเธออยู่ข้างใน The clear, crisp autumn air feels good. มีความชัดเจนอากาศฤดูใบไม้ร่วงที่สดชื่นรู้สึกดี
A lot of things happened, but the real-life progenitor vampire event has ended. Along the way, I met a bit of trouble due to unforeseen developments. I still managed to try out recovery at the very last moment, so all's well that ends well. มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์แวมไพร์ต้นกำเนิดในชีวิตจริงได้สิ้นสุดลงแล้วระหว่างทางฉันพบกับปัญหาเล็กน้อยเนื่องจากการพัฒนาที่ไม่คาดฝันยังสามารถพักฟื้นได้ในจังหวะสุดท้ายดังนั้นทุกอย่างจึงจบลงด้วยดี But unfortunately, I couldn't manage to recover all of the gold coins. At my best moment, I was on cloud 9 with 3,000 pieces. But after various things happened, I was only able to secure 500 pieces. น่าเสียดายที่ฉันไม่สามารถกู้คืนเหรียญทองทั้งหมดได้และช่วงเวลาที่ดีที่สุดของฉันอยู่บนคลาวด์9กับ 3,000 ชิ้นแต่หลังจากเกิดเรื่องต่างๆขึ้นฉันเก็บได้เพียง500ชิ้นเท่านั้น 500 gold coins means 50 million zeni. It's far from enough to last for the rest of my life. But after giving it more thought, I realized that this is more than enough. 500 เหรียญทองหมายถึง50 ล้านเซลล์นี่มันไม่เพียงพอที่จะคงอยู่ไปตลอดชีวิตของฉันแต่พอคิดทบทวนดูก็รู้ว่าเกินพอแล้ว After all, Outlaw City will always be here, and there are still 2 towers left. If I'm ever troubled for money, I can just come here again. ท้ายที่สุดแล้วOutlaw Cityจะอยู่ที่นี่เสมอและยังเหลือหอคอยอีก2 แห่งถ้าฉันเคยเดินทางเพื่อเงินฉันจะมาที่นี่อีกครั้งก็ได้ Indeed, Outlaw City is my piggy bank. เมืองนอกกฎหมายคือกระปุกออมสินของฉัน After another while, the door of the carriage opens, and Nay-san comes out. หลังจากนั้นไม่นานประตูรถม้าก็เปิดออกและ NASAN ก็ออกมา Oh, and about Nay-san? It becomes a rather serious matter. โอ้และเกี่ยวกับฉันกล่าวว่าเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจริงจัง The incident was last night. It happened at the inn where we were staying at. เหตุเกิดเมื่อคืนนี้มันเกิดขึ้นที่ดินที่เราพักอยู่ Apparently Nay-san got wrapped up in this time's vampire event because she was looking for me. That is why I thought to at least give her a word of apology, and thus opened the door to her room. ได้ชัดว่านี่สอนจบลงด้วยเหตุการณ์แวมไพร์ครั้งนี้เพราะเธอตามหาฉันนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันคิดว่าอย่างน้อยคุณก็ขอโทษเธอสักคำแล้วเปิดประตูห้องของเธอ That instant, I witnessed it. ทันใดนั้นฉันก็เห็นมัน I witnessed Nay-san wrapping her left hand in bandages to cover up a super stylish magic circle on the back of said hand. ผู้เห็นเหตุการณ์ NASAN กำลังพันมือซ้ายของเธอด้วยผ้าพันแผลเพื่อปกปิดวงเวทสุดเก๋ที่ด้านหลังมือข้างนั้น Furthermore, Nay-san was muttering, "My left hand aches, I have a special power." นอกจากนี้นิสันพึงว่ามือซ้ายของฉันปวดฉันมีพลังพิเศษ I wordlessly closed the door. ฉันปิดประตูอย่างไร้คำพูด It's a triple combo of magic circle, hiding with bandages, and special power. มันเป็นวงเวทมนต์3 วงที่ซ่อนตัวด้วยผ้าพันแผลและ So Nay-san has reached that phase of her life. ดังนั้นนาธานจึงมาถึงช่วงนั้นในชีวิตของเธอ Nay-san's smile seems somewhat shadowed after coming out from that black painted carriage. ดูดีและรอยยิ้มดูเหมือนจะมีเงาเล็กน้อยหลังจากออกมาจากรถม้าสีดำคันนั้น I call out to her with as normal a voice as I can muster. ฉันเรียกเธอด้วยเสียงปกติเท่าที่ฉันจะรวบรวมได้ Done. Yes. Let's go. เสร็จแล้ว The 2 of us walk ใช่ off. ไปกันเถอะ That moment, เรา2 คนเดินออกไปแต่จังหวะนั้น I am suddenly hugged from the back. ทันใดนั้นฉันก็ถูกตามล่าจากด้าน What's หลั the ง matter? เกิดอะไรขึ้น
It's nothing, no, actually it's something I actually. ไม่เป็นไรไม่จริงมันเป็นสิ่งที่ฉันจริง Here it comes. นี่มัน Have บ้า a special power sleeping inside of me. มีพลังพิเศษที่หลับไหลอยู่ใน Oh ตัว boy, ฉัน it's her coming out. โอ้เด็กน้อยเธอออกมาแล้ว I must not deny her here. Thoughtless denial leads children towards the path of ฉันต้องไม่ปฏิเส delinquency. ธเธอที่นี่ การปฏิเสธอย่างไม่ยั้งคิดนำเด็กไปสู่หนทางแห่งการกระทำผิด I knew it. I've always thought that Nay-san is special. ฉันรู้แล้ว ฉันคิดเสมอว่านิสสันมีความพิเศษ As I'd thought, Sid really believes me. อย่างที่ฉันคิดว่าพูดจริงๆเชื่อฉัน Nay-san hugs me even tight. นิสสันกอดฉัน I must unravel the mystery related to this power. Then eventually, who? ฉันต้องคลี่คลายความลึกลับที่เกี่ยวข้องกับหอคอยแห่งนี้ และในที่สุด He is, and what it is that I am supposed to do with this power. เขาคือและฉันควรจะทำอย่างไรกับพลังนี้ I'm sure Nay-san would be fine. No matter what path Nay-san goes down, โอ้ฉั I นแน่ will ใจว่า always นิสสัน support จะสนุก you. ไม่ว่าหนทางใดจะตกต่ำฉันก็จะสนับสนุนเธอเสมอ Sid. ดู From here on, Nay-san will surely encounter a large variety of hardships. จากนี้ไปนิสสันจะต้องพบกับความยากลำบากมากมายอย่างแน่ She นอ will น ponder, she will suffer, and she will face reality head on. But there's no helping it, now that her left hand has begun to ache. This is the path that all humans must tread to become adults. เธอจะครุ่นคิดเธอจะทนทุกข์และเธอจะเผชิญหน้ากับความเป็นจริง แต่ช่วยไม่ได้แล้วที่มือซ้ายของเธอเริ่มปวด นี่คือเส้นทางที่มนุษย์ทุกคน Regardless ต้อง of ก้าว what ไปสู่ path ความ she เป็นผู้ใหญ่ ultimately decides to walk on, I intend to respect her choice. After all, the path that she is on right now is the path that I ไม่ว่า myself สุดท้าย have เธอ walked in จะ the ตัด far สินใจ past. เดินไปทางไหนฉันตั้งใจที่จะเคารพในทางเลือกของเธอ ท้ายที่สุดเส้นทางที่เธออยู่ตอนนี้คือเส้นทางที่ฉันเคยเดินในอดีตอันไกลโพ้น Suddenly feeling a gaze on my back, I turn around a little. จู่ๆก็รู้สึกถูกจ้องมองที่ด้านหลังของฉันหันกลับ In ไป front เล็ of ก the น้อย black painted carriage is a woman standing underneath a huge black parasol. ด้านหน้าของรถม้าสีดำมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ร่มกันแดดสีดำขนาดใหญ่ I can't see her face because it is hidden by the parasol, but I do see her beautiful crimson hair swaying in the autumn wind. ฉันมองไม่เห็นใบหน้าของเธอเพราะถูกร่มกันแดดบังไว้ แต่ฉันเห็นสีแดงเข้มที่สวยงามของเธอที่นี่แกว่งไกวไปตามสายลมของฤดูใบไม้ร่วง She performs an elegant bow from where she is. เธอแสดงด้านล่างอย่างสง่างามจากที่เธออยู่ Yukame the enchantress is waiting at the top floor of the White Tower. มองไปที่ Enchantress กำลังรออยู่ที่ชั้นบนสุดของไว้ Together with the pale moonlight shining in from the white moon outside, candles on the table illuminate the extravagant fare on the table. เมื่อรวมกับแสงจันทร์สีซีดที่ส่องเข้ามาจากพระจันทร์สีขาวด้านนอกเทียนบนโต๊ะจะส่องสว่างให้กับงานหรูหราอลังการบนโต๊ะ Suddenly, a black figure emerges from the dark shadows. ทันใดนั้นร่างสีดำก่อโผล่ออกมาจากเงามืด So you've come. ดังนั้นคุณ Before มา she knows it, Shadow, clad in his usual jet black long coat, is standing on the other side of the sliding screen. ก่อนที่เธอจะรู้ตัวเงาที่สวมเสื้อโค้ทยาวสีดำสนิทของเขาก็ยืนอยู่อีกฝั่งของฉากกั้นเลื่อน Shadow Han, I have been expecting you. ชาหน้าแฮนฉันกำลังรอคุณอยู่ Then two ladies wearing kimonos with high exposure guide him in. จากนั้นผู้หญิงสองคนสวมชุดกิโมโนที่เปิดรับแสงสูงก็นำทางเขาเข้าไป Shadow sits down across from Yukame. ชาเนลนั่งลงตรงข้ามกับฉัน
Your business. ธุรกิจของคุณ Then he speaks up with that deep voice that sounds like a reverberation emanating from an abyss. จากนั้นเขาก็พูดขึ้นด้วยเสียงทุ้มที่ฟังดูเหมือนเสียงสะท้อนที่เปล่งออกมาจากเหวลึก The other day, I was entirely in your care. It is all thanks to Shadowhan that I still have this เมื่อ life วัน of ก่อนฉัน mine. อยู่ในความดูแลของคุณทั้งหมด ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณชาโดว์แฮนดิตฉันยังมีชีวิตนี้ของฉัน Yukame lowers her head briefly. มองฉันสีลดศีรษะลงชั่วครู่ Within the collar area of her audacious kimono, 2 bulges can be seen jiggling. ภายในบริเวณสีของแคมโมโดอันแข็งแกร่งของเธอจะเห็นรอยนูน2 นูนที่หัวเราะคิกคัก Would you accept my thanks? Natsu, Kana. คุณจะยอมรับคำขอบคุณของฉันไหม นั่นคือคุณ Then she smiles bewitchingly. จากนั้นเธอก็ยิ้มอย่างมีเสน่ห์ The 2 beautiful women who go by the names of Natsu and Kana open up their kimonos and draw towards Shadow. สาวสวย2 คนที่มีชื่อว่านัทสึและคานะเปิดชุดกิโมโนแล้วดึงเข้าหาชาโด I've said it already. It was not my intention to save you. ฉันพูดไป And แล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจจะช่วยคุณ และ do you dislike things like this? It's a pity, but we can leave it for after we คุณ become ไม่ชอบ close, อะไรแบบนี้ then. น่าเสียดายแต่เราสามารถทิ้งไว้ได้หลังจากที่เราสนิทกันแล้ว Yukame signals for Natsu and Kana to leave the room. มองมาที่ฉันส่งสัญญาณให้นัทสึและออกไปจากห้อง Then she snuggles up to him and pours him a cup of alcohol. จากนั้นเธอก็คลอเคลียเขาและเอาถ้วยแอลกอฮอล์มาครอบให้เขา This is sake of the highest quality. นี่คืออาการป่วยที่มีคุณภาพสูงสุด However, Shadow shows no intention of reaching out for it. อย่างไรก็ตามเราไม่แสดงความตั้งใจที่จะเอื้อมมือไปหามัน I said for you to state your business. ฉันบอกว่าให้คุณระบุธุรกิจของคุณ I just want to get closer with Shadow Han. ฉันแค่อยากใกล้ชิดกับชานาแฮนมากขึ้น So Yukame whispers in his ear, before giggling softly. มองมาที่ฉันแล้วกระซิบข้างหูก่อนจะหัวเราะคิกคักเบา But it takes a while to build up a relationship. It's not quite in exchange, but I do ๆ have แต่ a ต้องใช้เวลา proposition สั to กพัก bring ใน to การ you. สร้างความสัมพันธ์ มันไม่ใช่การแลกเปลี่ยนแต่ฉันมีข้อเสนอที่จะนำเสนอให้คุณ Yukame presses her 2 bulges against him while speaking. มองมาที่ฉันกดโซโนนุนทั้ง2ของเธอเข้าหาเขาขณะพูด Do you know of the plan to entrap Mitsugo Shiko? Trading firms feeling threatened by the abrupt rise of Mitsugo Shiko have joined hands and are planning to crush it. I myself also have healthy companies on the outside. They are actually quite sizable too. คุณรู้ถึงแผนการที่จะดักจับมิตซึฮิโกะหรือไม่ บริษัทการค้ารู้สึกถูกคุกคามจากการเพิ่มขึ้นของมิตซุโกจิโคเอินเข้าร่วมไฮแอนด์และกำลังวางแผนที่จะบดขยี้มัน ตัวเองยังมีบริษัทสุขภาพภายนอก
Yukame says the last few words in a meaningful way while smiling bewitchingly. มองมาที่ฉันพูด2-3 คำสุดท้ายอย่างมีความหมายในขณะที่ยิ้มมองอย่าง Be มี it เสน่ห์ Mitsugoshiko or the alliance, whichever one wins out in the end, there would still be a fierce battle for supremacy in the business world around here. At the moment, I am also part of the alliance, but the victor will be neither Mitsugoshiko nor the alliance. อยู่ที่มิตสุโกชิโคฮอตพันธมิตรไม่ว่าฝ่ายใดจะชนะในที่สุดยังคงมีการต่อสู้ที่ดุเดือดเพื่อชิงอำนาจสูงสุดในโลกธุรกิจแถวนี้ในขณะนี้ฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรเช่นกันแต่ผู้ชนะจะไม่ใช่มิโทสึโกชิโกหรือพันธมิตร Yukame's lips draw so close to Shadow's ears that they are on the verge of touching. ดูริมฝีปากที่น่าอัศจรรย์ดึงดูดให้เข้าใกล้เงามากจนเกือบจะสัมผัสได้ The victor will be me, together with Shadowhan join hands with me, and we shall wrest it all away. ผู้ชนะจะถูกสร้างขึ้นพร้อมกับชานาฮานอจับมือกับฉันแล้วเราจะพักมันตลอดทาง She blows softly, then rests her head on his shoulder. เธอเป่าลมเบาๆแล้ววางศีรษะไว้บนไหล่ของเขา With just me and you, what say you to creating a giant organization to control the entire world's business from the shadows? มีเพียงฉันและคุณสมมติว่าคุณสร้างองค์กรขนาดใหญ่เพื่อควบคุมธุรกิจทั้งโลกจากเงามืด Shadow's ears, which had remained unresponsive to all of Yukame's temptations so far, twitches at this very moment. หูของชาโดสซึ่งยังคงไม่ตอบสนองต่อสิ่งล่อใจของเกมทั้งหมดของคุณจนถึงตอนนี้กระตุกในขณะนี้